Ieng bang ding a nia. Dar 6 a chen ve ti nia chu. Ding le kin tun dar 7 lo pel nawk rak ta. Dar 6 a chen ve ka lo hma ding hun ning a ta. Ei hun hmasa tienga program tiem langna nei ka ta, ka nei zo pha pha le hun hawngna ei hmang ding a nih. Conductor Upa Seram Lawm, mipui hla sak, Van hmun ropui, hmangai ram ti ti kha, hlabu chawi khan lo zawng unla. Hun hawng ṭawngṭaina, Reverend G. Diamond Thang, lung hawngtu Pastor Lalrolien, hun kharna kha, aman hmang zo el ding a nih. Aman hun a lak pha pha le a tawp chen khan. Tuhin, vawituka ei program hmang a dinga, hun hawngna ṭawngṭaina kha, P.O. G. Diamond Thang a nia. Tun aman hun hawngna ṭawngṭaina nei a ta, nei zo pha pha le hla sakna ei nei ding a nih. Tuna hun sung la hma sin la ṭhang a ti. Ei Pathien hmabula kun ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, i lunginsietna le i ṭhatna zarin, vawituk hun ṭha tak i mi siem pek a. Khawsung le thil danga khawm buoina ri awm kan hang hriet naw a, lawmthu kan hril che. Chu zara chun Lalpa program siema lo um ang takin, hi vawituk kan upa dit tak, hriet zingna, lungdawhai hawng dinga, dawnga um ang takin u reng hi po el mi ṭhuoi khawmin, a hmuna ṭhungin ang ṭan mek theia kan um leiin lawmthu kan hril che. Vawitukin lungdaw kan hawng ding a na. Lalpa, hi lungdaw hmang hin keini kuoma a tharin thu hril la. Rawngbawlna a, a lo inhmangna thu dam le a lo inhmang dan dam le kohran le khawtlang le insung ta dinga a ṭhahnem ngainahai kha keini tieng panga a tharin thu mi hril pek sien la. Chuong ang tak chun Lalpa, a hnungzuituhai ni seng thei dinga i mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Program chawkbuoitu um loa hawngtu ding minister khawm ni sien la. Lalpa, ṭha taka a hawnga, chuongchun mipui fe khawmhai khawm ni sien la, hun tawite kan hmang sung hi nangma ropuina dinga iengkim kan hril a, kan thaw theina dinga i mi umpuina le i ṭhangpuina Sandamtu Isu Krista hmingin kan hni che. Van hmun ropui hmangai ram ti kha tun hang sak ei tih. Anni kuoma cheng ve dingin khawvel thilhai chu pei la. Voituk ei upa Tlangzeding a lungmawi hawng dinga hi laia hotuhai po po Lalpan malsawm raw se cheu. Pathien thu tiem ka ta, Thuthlung Hluia mihai Pathien thu hei hril lo tei ta. Chun hun hma tieng ei fe ding ni sien la chun, ka hawng zo pha phat le par inhlanna nei ta. Par inhlanna khan photo session kha chu hnung tieng po ei hun ei suktawp pha phat tan lei nei ding a ngai ta. Ka hawng zo phin a hin par inhlanna nei ei ta, zo charin ṭawngṭaina hin hun ka hung khar ding a nih. Pathien thu thienghlim suklang ka ti. Timothi thawn hnina, bung 2 chang 19-na. Nisienlakhawm Pathien lungphum nghet chu a ni zing a. Hi inchikna hi a nei a, Lalpa chun ama tahai chu a hriet ti le, Lalpa hming lam taphawt chun suol fesan raw se ti hi. Lalpan a thu tak mal mi sawm pek raw se. Le ei Bible Thuthlung Hlui hun tieng khawm ei en a, lungphum ti hi, lungphun ti hai hi a um zeu zeu a, tam naw a. Genesis bung 31 chang 42 ei hai ei en chun, 43, 45 ei en chun, Jakob le Laban-in thuthlung an siemna khan lung an lo tieng khawm a. Chuleiin chun a chanchin chu tam tak ka hril naw ding a nih a. Jakob khawm an ram tieng a kir ding khan a pu hriet lo khan ran ruol le nau le te tam tak le a kir khan Laban-in a hnawt a. Chuleiin chun hieng naupanghai hi ka nauhai an na, hieng nau nuhmeihai khawm hi ka nauhai an na, hieng ran ruol po po khawm hi ka nau, ka ta a na, a ta. Chuleiin chun thu thlung ei ti tiin thu an thlung a. Chu lai chun Laban chun Jahar Sahadutha an buk a, Jakob chun Gilead an buk a. Chu chu hrietpuina intieng khawm a nih a. Kei le nanga kara hrietpuina ni raw se tiin thu an lo thlungin lung an lo tieng khawm a nih ti ei hmu a. Genesis bung 35 ei en chun, chang 16, 20 ei en chun, Rakil chungchang thu hung inlang a. Rakil chu nau vawn laiin Bethela inthawk chun Ephrath an pan laiin lam hla tak a la ni laiin a nauhai hung pu a, a hung na ta em em a. Chuleiin chun, "E, ṭi naw rawh, thlaphang naw rawh. Nau pasal i nei ding a nih," an ta. Chutaka chun nau chu hung nei a, thlarau an thla a. Chutaka chun Ben-oni an sak a, lunginzingna naupa ti a nih a. Chu chun a pa ruok chun Benjamin, ka changtieng naupa tiin an buk a. Rakil chu a thi a, Ephrath lampui chun an phum a. Ephrath chu Bethlehem a ti a nih a. A thlan chunga chun Jakobin lung a phum a, chu chu tu chen hin Rakil lungphum la um chu a nih ti kha ei hmu a. Chuongchun lung an lo phun a nih ti khawm ei hmu a. Joshua bung 4-na chang 9-na ei en chun, hi taka hin Joshua chun Jordan vadung an kan ding khan thuthlung bawm zawntuhai sirna laia lung 12 khan lak a, chuonghai chu Gilgal-a an phun a. Chuleiin chun iem an entir a na, ṭhang la hung thar pei generation hung peihaiin hi lung hin iem an entir, iem a umzie tiin hung hril pha pha tan le. Chuleiin chun hienghai hi in hung hril ding, in hung inchuktir ding. Pathienin hi tui Jordan vadung hi ṭiau hula ei ti ding a mi ṭhuoi kai a nih ti hre zingna dingin tiin lung an lo phun a nih. Chuleiin chun Thuthlung Thara chun tirko Paulin, "Nisienlakhawm Pathien lungphum nghet chu a la ngir zing a, hi inchikna hi Lalpa chun a nei a. Lalpa chun a tahai a hriet ti le Lalpa hming lam taphawt chu suol fesan raw se," ti hi ṭha ka ti em em a. Pathien lungphum nghet chu a la ngir zing a nih. Chuleiin chun sie ve ngai naw nih, inhning ve ngai naw nih. Chuleiin chun eini khawm Pathien lungphum nghethai chu ei nih. Lalpan a tahai a hriet. Nikin nia chun ei upa pa khawm hi ropui takin a la kei tho ding a nih. Chuleiin chun hieng lunghai hi chu siet ni la nei a ta, ṭuoi ni khawm la nei a ta. Amiruokchu eini Pathien lungphum nghethai hi chu inhning ve ngai lo, sie ve ngai lo ding ei ni leiin Pathien ropui raw se. Ei hamṭha em em a nih. Chuleiin chun Pathienin a tahai a hriet. Damlai ni hun sung khawm hin ringtuhai po po hi Pathien lungphum nghet a la ngir zing ti a hril ang hin eini khawm tiem thei ding. Min hrawl pher a phora tirko Paulan tiem thei ding, tlan puma tiem thei ding ti ang khan ringtu ei ni leiin ei hamṭhatna a nih ti hi Vawituk ni hin ei hang hril ni raw se. Lalpan a thu thienghlim ei suklang tlawmte mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei upa Tlangzeding. Khawvel rama ding chu naupang hung tak, ama pawla ei siem hung tak chu a ni ta. A nauhai tu le tehaiin thei tawpa hrietzingna lungmawi a ni phun hi Pathien ropuina dingin kei a suokin ka hawng a nih. Iem ka ta chu chun, par inhlanna ni ding a nih. Khawvela mi chawi lientu kan pa dit tak Upa Tlangzeding, kum 84, 1941, 2025. Date ni 30 July 2025 hin thonawkna ni ropuia thonawk dingin a rawng a bawl Lalpa kuoma lo chawl ta. Phuntu, phun ni, date ni 10 January 2026. Phuntu Mister Lalropui le a sunghai. Tuhin par inhlanna hun hmang ei ta, ei hmang zo a. Ṭawngṭaina hun hmang ka ta, chu chu hun ei zona ding a nih. Ka pu i fam chang dan reng lunglai a na nge. Kan damna dingin maw tha le zung po po i lo seng. I nauhai lungrila thil ni reng um thei ngai naw ni. Sienkhawm thina hrangpuon hmelma do ral i tawng si maw. Nghil ni um lo pa Tlangzeding. Kan tlan vai ṭhang lova hringnun hmang ding. Kan ngai lai, kan ṭap lai a bang thei naw. I van kai ni kan ta dingin ṭap ni nan chang. Van hmun ropui a chun muong te, hadam vawng vawng ta rawh. Thina hmelma do ral tuor zo lovin maw pu. Famthlipui nun rawngin bung thing ang her thli kel che maw. I sung le unau lungruolpuihai lung a zing e, tulai lengna zar khawpui chu a ngui rui. Nghil ni um lo pa Tlangzeding. Kan tlan vai ṭhang lova hringnun hmang ding. Kan ngai lai, kan ṭap lai a bang thei naw. I van kai ni kan ta dingin ṭap ni nan chang. Van hmun ropui a chun muong te, hadam vawng vawng ta rawh. Rawngbawlna hlena i lo inngai khawmin, i fam chang dan reng hi a va zuk nunrawng ngei de maw. I chipui nau le tehai lunglaia dam thei lul naw, kohran khawtlang inhmangna par angin hung vul pei sien. Nghilni um lo pa Tlangzadin, kan tlan vai ṭhang lova hringnun hmang ding. Kan ngai lai, kan ṭap lai a bang thei naw. I van kai ni kan ta dingin ṭap niin an chang. Van hmun ropui a chun muong te, hadam vawng vawng ta rawh. Famkhuo lawina lamtluong muong ten kal lai rem la. Thina natna um ta nawna hmun ngei a chun lengin, pilrâl kawt suo ngeia chun hnena thang suo puon silin, angelhaiin an thla khawm in lo hmuok raw hai sien che aw. Nghilni um lo pa Tlangzadin, kan tlan vai ṭhang lova hringnun hmang ding. Kan ngai lai, kan ṭap lai a bang thei naw. I van kai ni kan ta dingin ṭap niin an chang. Van hmun ropui a chun muong te, hadam vawng vawng ta rawh. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hmang ka tih. Lalpa, vawituk hin kan rawngbawlpui, kan upa Tlangzading a van kaina a inthokin hun iemani chen a lo ni ta. Chuongchun a nauhaiin khawvela kan um sung chun an pu hriet zingna ding, an pa hriet zingna dingin lungmawi an phun a. Chu hawnna program kan hang hmang chu a bul kan ṭan a, a tawp i min tun leiin ropui kan ti Lalpa, tharin lawmthu kan hril che. Chuleiin chun hi a bik takin a maksan a nauhai tu le tehai khawm an pa an fak zawngna ding ni sien, an khawsakna iengkima taksa le thlarau an thupui an poimawna ang zawn peia malsawm ding khawmin ka ngen che. Vawituka hi laia fe khawmtuhaiin kan hriet ding poimaw em em kan hang suklang a. Lalpa, hi lungphum nghet hi chu a ngi zing a nih. Chu inchikna chu a nei a, a ti angin nang chu an chiktu i nia, ringtu kan ni ang bawkin Lalpa, nangma inchikhai, i tahai kan na, i mi hriet zinghai kan nia. Chuleiin chun kan dam lai ni hun sunga hin nang le intuokna fel tak nei hi a poimaw zie tharin min hriettir thar dingin kan ngen che. Lungmawi inchiknahai, hriet zingnahai hi chu chawi ni khawm la nei a ta, siet ni khawm la nei a tih. Amiruokchu ringtuhai hi chu siet ni um ta lo ding, chawi ni um ta lo ding. I mi inchikhai kan ni leiin kan lawm a, tharin Lalpa lawmthu kan hril che. Chuongchun hi vawituka lungmawi kan i phun mek khawm hi sukmel hen theitu tam tak a khawvela um ding ti chu kan hriet a. Chuong lak khawm chun mi hung pek ding khawmin kuta kan hlan bawk a nih. Chuongchun Lalpa a lo hmu le a tiem ta phawtin Lalpa, hi lung hi an hmu a inthoka, an tiem a inthokin an mi tiem panga Lalpa nangin sin thawk pek la. Nasa takin thlarau tieng malsawmna dong thei dingin hi lung hi a tiemtuhai ta dinga malsawmna ni thei dingin malsawm dingin kan ngen che. Chuongchun vawituk huna hi laia fe khawmtuhai po po khawm hin Lalpa kan hriet ding poimaw em em kan intiem le kan hrilhai kha lungrila vong zinga Lalpa i tahai kan na, i mi inchikhai kan ni ti inhria dam lai ni hun sunga fel tak le ṭha taka rawngbawl thei dingin mi ṭhangpui seng ding khawmin kan ngen che. Chuongchun hi thlan hmun khawm ni sienla a fetuhaiin beidong le lungngaina hmun ni naw sienla hmu taphawtin Krista hmel an hmu ve theina dingin hi lai hmun khawm hi Lalpa nangin a fetuhai ta dinga malsawmna ni thei dingin ṭhangpui dingin kan ngen che. Mi hmangaia a naupa Isu Krista inthawka hmangaina lei chauva min tlan suok a, van khuo le tuia thiempu a mi siemtu Beramte kuoma chun ropuina dam chawimawina dam inkhumtirin um sienla. A thisena intlansa kohran inthieng van kona dongtuhai hin ei dam sung ni Lalpa ta dinga ringum taka rawng ei bawl ve theina dingin Pa Pathien hmangaina, a naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna inchuktirna ditum takin tuta le kumkhuoin inrenga chu suk tharin hung um pei raw se. Amen. Ka pu i fam chang dan reng lunglai a na nge. Kan damna dingin maw tha le zung po po i lo seng. I nauhai lungrila thil ni reng um thei ngai naw ni. Sienkhawm thina hrangpuon hmelma do ral i tawng si maw. Nghil ni um lo pa Tlangzadin. Kan thlan vai ṭhang lova hringnun hmang ding. Kan ngai lai, kan ṭap lai a bang thei naw. I van kai ni kan ta dingin ṭap niin an chang. Van hmun ropui a chun muongte hadam vong vong ta rawh. Thina hmelma do ral tuor zo lovin maw pu. Famthlipui nun rawngin bung thing ang her thli kel che maw. I sung le unau lungruolpuihai lung a zing e, tulai lengna zar khawpui chu a ngui rui. Nghil ni um lo pa Tlangzadin. Kan thlan vai ṭhang lova hringnun hmang ding. Kan ngai lai, kan ṭap lai a bang thei naw. I van kai ni kan ta dingin ṭap niin an chang. Van hmun ropui a chun muongte.